tuaj lawm, hnub no tso sib nraus lawm. Tso tus daj tom no nrog nrog tus dub tom no. Tus dub loj kawg kiag thiab lawm. Tus daj tom no tus txawj tshaj plaws. Tus daj no mas muaj qhov nqa xwb na. Nrog ob peb khub yeej nqa nqa lawm na. Nqa xwb xwb na, phooj ywg npaj siab saib. Nrau kiag xwb na. Nrau xwb na. Nrau kiag lawm, loj yam lawm. Loj yam na. Loj yam na, saib tiag. Loj yam na, muaj ceem tiag na. Tseem siab siab na. Kuv ua kawg thawb yeej pom qhov. Tus dub loj heev, tsis tau kam thiab. Nrad lawm, vim yog nws me zog lawm thiab lauj. Tus no tus dub na tab sis nws loj zog lawm nws kuj tau yeej lawm na tus dub na. Tus tom no na nws me zog lawm nws tau ncaim dab lawm xwb, txhob ntawd yeej pom qhov nqa xwb li na phooj ywg.